Yn y fideo yma, nawn ni ystyried sut i ysgrifennu'r rhifau yn y ffurf safonol. Nawr, y ffurf safonol ydy'r rhifau sydd wedi cael eu ysgrifennu yn y fformat yma. Mae gen i fi rhif sydd rhwng 1 a 10, felly fan hyn eraill 8.4, neu fan yma 2.5. Ac yna, dwi'n llosi efo 1 o bwerau 10. Felly fan hyn 10 dy ciwbio, 10 i pŵer 3, neu fan yma 10 i pŵer -4. Nawr, ystyr y rhif yma, 8.4 llosi 10 dy ciwbio, ydy cychwyn efo'r 8.4 a wedyn llosi efo 10 tair gwaith. Felly os dwi'n gwneud hynny, cychwyn o 8.4, llosi efo 10 unwaith, gai 84, llosi efo 10 am yr eildro, gai 840, ac yna llosi efo 10 am y trydydd tro, gai yr rhif greiddiol 8400. Ar gyfer y rhif yma, beth sydd angen i wneud ydy cychwyn efo 2.5 a mi eisiau rhannu efo 10 4 waith. Felly ystyr pŵer negatif fan hyn, 10 i pŵer -4, ydy rhannu efo 10 4 gwaith. Felly, os dwi'n meddwl am gychwyn efo 2.5, rhannu efo 10 unwaith, dyna fi dim pwynt 2.5, rhannu efo 10 am yr eildro, dim pwynt 25, am y trydydd tro, dim pwynt 25, ac am y tro olaf, y pedwerydd tro, yr rhif greiddiol ydy dim pwynt 25. Felly, mae'n bosib ysgrifennu unrhyw rhif, boed o'n rhif bach iawn, neu'n rhif eitha mawr yn y ffurf safonol. Felly, gadewch i ni ystyried sut ni'n ysgrifennu'r 4 rhif yma yn y ffurf safonol. Nawr, i gychwyn, mae'n rhaid meddwl lle mae'r pwynt degol. Os oes gennym ni rhif bach fel hyn, mae'r pwynt degol yna'n barod, ond os yw'n rhif mawr, fel arfer dwi ddim yn sgwennu'r pwynt degol. Ond mae o yna os ni jyst yn ychwanegu pwynt dim i fewn. Felly, y rhif yma fan hyn, sydd yn 78 miliwn, union rhyw fath a 78 miliwn pwynt dim. A mae'r rhaid y pwynt degol yn help oherwydd i sgwennu'r rhif yn y ffurf safonol, mae rhaid ni ystyried wan faint o weithiau dwi'n gofio symud y pwynt degol yma i'r chwith i gael rhywbeth sydd rhwng 1 a 10. Nawr, os dwi'n neidio'r pwynt degol i fan hyn, byddai'r rhif wedyn yn 7.8. Felly, yn y ffurf safonol, dwi'n cychwyn hefo'r 7.8 yma. Ac yna, llosi hefo 10, dwi angen sgwennu pŵer yn fan hyn rwan. Nawr, yr rhif yn fan hyn sydd yn mynd ydy yr rhif dwi'n gael drwy gyfri faint o weithiau dwi'n neidio y pwynt degol yma i'r chwith i gyrraedd y 7.8. Felly gadewch i ni gyfri. Cychwyn fan hyn, neidio 1 waith, 2 waith, 3 gwaith, 4 gwaith, 5 gwaith, 6 gwaith, 7 gwaith i'r chwith i gyrraedd 7.8. Felly y pŵer dwi angen fan hyn ydy 7. Hynny ydy, mae rhaid cychwyn efo yr rhif 7.8 a llosi efo 10 7 o weithiau i orffen hefo 78 miliwn. Yn yr un modd fan hyn, efo'r rhif yma, 843,000, rhaid y pwynt degol i fewn i helpu. Yna, os dwi'n neidio y pwynt degol i'r chwith fan hyn, dwi'n mynd i gyrraedd y pwynt yma, 8.43. Felly 8.43 ydy'r rhif dwi angen rhwng 1 a 10. Faint o weithiau dwi wedi neidio'r pwynt degol i gael 8.43? 1, 2, 3, 4, 5 o weithiau. Felly 10 i pŵer 5 ydw i angen y fan hyn. Hefo rhifau bach, yr un dy'r syniad, ond dwi ddim yn neidio'r pwynt degol i'r chwith, dwi'n neidio y pwynt degol i'r dde. Os dwi'n neidio fo digon i'r dde, dwi'n cyrraedd yr rhif yma, 6.3. Felly, yn y ffurf safonol, dwi angen cychwyn hefo 6.3. Ac i gyrraedd 6.3, dwi wedi neidio fo unwaith, 2 waith, 3 gwaith, 4 gwaith i'r dde. Felly, 6.3 llosi 10, a wedyn -4 yn hyn. Os dwi'n neidio fo i'r dde, dwi angen pŵer negatif. Neu, os hoffwch chi, dwi'n cychwyn efo 6.3 a dwi'n rhannu efo 10 4 gwaith i gyrraedd yr rhif yma.
Un enghraifft arall. Yn fan yma, eto symud y pwynt stegol i'r dde sydd ei angen, nes dwi'n cyrraedd y pwynt yma, 2.6. Dyna di'r rhif rhwng 1 a 10 dwi angen. Pŵer negatif, dwi'n gwybod fi angen pŵer negatif, gyda fi'n neidio i'r dde. Sawl gwaith dwi'n neidio i'r dde i gyrraedd 2.6. Cyfri 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 gwaith i'r dde. Felly pŵer -7 sydd ei angen yn fan hyn. Ymarfer i chi geisio nawr ta, rhowch gynnig ar ymarfer 9 ac yna 10 yn y pecyn. Mi fydd y pecyn yma ar gael os does gennych chi ddim un ar mathemateg.com. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @Mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.